Nabonchauvin nikho pha, tuni nikho a masapen a ngaidam kahin thum nom chu ahile, hiche channel hi sports channel a kimang hijongle, tuni nikho hin neocha khat kahin khel nom in, sports channel momo chu relate hitalou ding tua hi, kei hi media lam kiti le videography, photo, video, ban teng le film ipi ipi ho neo neo hi ana kijaovin, ana kibol jin, athem lou pen kijongle. Hia kona hi neocha khat mipite koma kahin request nom chu ahile, tuchung video hi lungset in neihethem uvin lang. Kei jong hiche video hi kahin sem lou ahile, kahinkho a hi kipana jong um thei pon, lungna chimna jong um thei pon, hijeh hin lungset tah in tuchung video hi condolence message ti type ma hi kahin man ding ahin, hijeh a chu lungset tah a neina hetthempi ding uvin, viewers ho hin, subscribers ho hin, football lovers ho jouse hin, games lovers ho jouse hin, nachung cheh uva phalna kahin kithum masat in ahi. Video ana lut pai jeng u hitin, kahet khel lou ahile 2022 ti vel a, 21, 22 ti vel a chun, Nanga Kahi Kuki feature film hi kana kap uvin, actor Mangcha hin, actor Themhatnei Them hin, ban teng le Alhing hin, Jilhom Production noiya hi Nanga Kahi kiti film hi kana shoot uvin, release ana kibol in, ana ki upload tan. Ahi ahile, kum khat sunga hin kiti le, direct a point lut pai jeng kating, ka video upload u jong hi kum khat jong lhing lou lai hin, kum khat sung ti ding hin ka video upload sung hi. Hiche a hi May date 3 a boina hung kipan na ahile, Meitei ho toh igal u hung kipat na ahile, hiche ni jan a chun keiho kho mama ahin, ka u, kei dinga ka u ahin, ka u Kamlen ama hi, a video clip chomcha khat ga veu tin. Hei, ha nga te jong hi, tangtel ni hi thina ngaito ham. Sathi. Oh. Iti le jinei din ti ha. Kei kisei louvin nang kijinei do. Amo mo Sathi, doma nanei lou ham a? Doma bep bep cha tam e, men old is gold ti chun het na. Tam, namu lal hin tia. Ilui chana iman tam ahi na. Namu lal jo hi bou inte, elou le khat lhong ap tai te. Khat cha khat nao imo lho a, ileu na to kiman hin te. Olmo hi tong lang pang chu, keng kipe na ve tang. Ipi kisei vang tulai til tabang talou chu, mi kimo lho lho thei talou. Ilho le kichai hi. Ngate jong mo ne ne talou hi. Dynamite ha mat val tauva. Ngai jong um gam talou. Tila chom khat to jong le me khat kiman a. Tua ni lhumai to le khat kal kiman talou hi. He Mangcha! He Mangcha! Dau um lou toh, ka ngamat lou toh. Mihem nu hung kit ta kha. He Mangcha, 12 result out a, first a ka hung. Na kipa lou? Pa ta o. Hoiche ga veng. Nang teni vang kipa me nga kiman hi jong le. Sathi, gari jong hung lhung dan e te. Boss nu ka ga phone le, chabi jong phut dan e ti chu. Apatna le ken ka tol masat pen ding ahi. Enfield chu Enfield, ni henam. Sathi, um te. Wow. Ka nei sei. Lai kun phai nunga ka vil dia mo. Ka da be se. Wow. Hello. Hai, Sathi, ka thang na se va jeng e. A cha chet chut jeng e. A chabi um deni, Sathi ngo. Hoinu koma leng jeng hite. Ka da be se. Ging thei kit lou nalai. Wow! Hung o, hung o, leng jeng te, su leng to leng, lha jeng te. Che, che, che. Kitolo. Namaste. Hung o, hung o, Sathi, ka leng le le te. Ka da vale kitol to. Hung o, hung o. Has. Has. To, to. Nei tohkha sa da jeng, tohkha da nge. Hung o, hung o, Sathi, ka leng le le te. As. As. To sathi. Chikal la hoilai kimu dam. Sathi! Sathi! Ipi thu ham sathi? Pot gang chela kigono in del ve. Pot yom sot la phalo de. Anom to, vang lang. Ipi ti ham? Kinono. Kino ta, kino ta. He o ka van phau la. Tui van khol phat lou pi, loi ta. Hau ka la van le. Hey, hey, don't, don't, don't. Oh. Hello. Them. Thu na ja mo? Ipi thu o? Mangcha jinga potdoh ding kigo chu. Hau? Gampam a che kigo a kei jong ka kham jou talou he. Atah tah na sei ham? Flight ticket jong chu ka het lou ka na kila, ma thima che ding hile kilou a chu. Kahin ngaijin, kahin lungset e, nang banga kalungset dang umlou. Ama hi ahin, ama hi tahsa damlou jeh in date 3 ni a chun ana kivui doh tan. Ahile, ama hi neokhat, ama chungchang neokhat ga seinom chu ama hi, manchah thei thei jouse a chu film lang bang a neokhat kana lunglut jeh chun kabol nom ahile Hebem te nahung pan ding ahin ti, nahung bol ding ahin tile ama chu always welcome, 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 pang pang jing, pang pang jing. Dan a jong um khalou, itih phat jan a shoot ding hin tin, timing jan hin tin, ipi jongle, da khalou. Chu kei a dinga kami it mama jing, tu hin gasei ding ahin, film neokhat, short film ham, comedy ham, comedian actor a kaman u hin. Comedy, short movie ham phem khat ga kibol go hen lang hile, ama kangaichat ding dan dan hi, ama a role ding jong hi kahe lhai jeng tan. Hijeh chun nanga kahi a jong hin ichan gei ham khat a film sunom in apangin, ama hin date 3 ni a chu ama hi ana kivui doh ahi. Sei sot louvin abana hin, September, August, September ti vel a chun kahe khel lou ahile, Lamsei, Pa Lamsei, ama hi nanga kahi role a chu ama role hi gave hiu tin. Ahi hi Mangcha nu, Mangcha iti dan a kahung vailhun chan seh a kamu lou. Tuni chan geiya lim mel kamu lou ham. Hil jong nahil kha lou ham, phong napho kha lou ham iti dan a. Nacha chu me ha phon phon lang. Achi khel nam jong le pho jang tang ibola don le lan um ham. Nacha hi chu le kipho tang. Ibola mitmo sih le kei ni ngoh ham. Nang apa nahi chu me pho in lang. Ipi ti hinkho man ham, ipi boina anei ham. Dong in lang pho dom dom tang. Ibola kei seh seh ni ngoh ham. Ahi tia pana gugu a navetna, tuni chan geiya pa kei toh kihou ong. Nang toh nakihou va. Gugu a nasem a sum le pai napeh a. Bola tua chatvai phat na kei nei ngoh jo ong. Hello? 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 Kachim behseh e. Chetang, chetang, kivet tang. Na im, na im a tong kiphung ta khu me. Mangcha. Ka tei o, phetbet jong na kidon ji ahi tam. Ka kham lou pi. Chin, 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 na pa o me, na pa na ja de he. Chin, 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 thipbeh lut nin ha eu hi in. Hung kham kin ahi tai mo. Kham he e, kham he e. Ipi a kham poi na ti ham na o na la hem. Lai tousa tak. Lai tousan ka ti chu. Tha hi pe dei ham. Ka kihoupi ding. Hung hai lou na ka doh di chu. Mo mo la sit na nei ham. Nang jong ka vet na so nai ta chong. Valjap, valjap hi tang. Jong sum pen ka ti le bon an pe pe hi ong. Ka pe he, ka pe he. Na nu chu hon a ong. Ka lunghan ngal na ne hon kibang di chu. Ka pe poi, ka pe poi, ka pe jong le kila nom poi. Na pe lou le bola phat sa kham them chi. Tun la ta he pa ja le lang kham kit dam. Kidoh tang na chapa hi chu mem. Ipi da kei seh seh ni oimo ham. Na pa ken sun la jana genthei tah na ka toh a. Nang hitia hin kho na man pesu na jachat lou ham na pa masanga ta num ngam hi. Kei hi nangho sum a kingolsah mi nahi sa. Ipi ham na dei sei tang. Nangho sum toh kha nom lou jeh a. Genthei tah nikho tha ka lo a. Tuni ka lo doh jong chi, he? Na pa ta chu nei ho ngam ham hang. Mangchapa, Mangchapa, khongai o. Na dei na ngai u si ka chop peh a ka bol peh a tua ta na ka um ngam ham hang. Ipi ham dei sei tang. Ka dei. Hoinu hinkho ka dei chu. Nei chohpi jou diu ham. Sum le pai a choh jou lou pi. Ka u toh ka umkhom u chu. Ahi jongle no, kei jong ka che phei tange na, nidang le nom in toukhom kit taute. Ka che tange na pa. He, hung ji tang, hung ji tang. Ahi jongle o, boinu, ana damsel to. Henge he no. Na mo kam tam le in, Mangcha toh iti kihetna, iti ipi jeh a min nong hol ti dong le hi la. Hichu o ba, alim la hoi a, ahi he e Mangchapa. Kholai min asei sei Mangcha toh kihe ati nu chu hi ngap da ham. Ahi a na dei a tua chu i lo kit ding na ti ta ong. Ama chu hi ngei ngei le, mo dinga i ga sei diu ahi. Alampi hin ngaito o. Nang insunga alen pen, aluboh pen nahi. Lolin luboh ahi tia pana adei dei na ahi. Tun jong hin hei jin na hi hin a kihi mai da hi jenge. Ka tot he, ka tot he, Mangchapa. Phaten ngaito o. Ama hi, hiche film a dinga khu Mangcha apa apang ahin, actor pa apa apang ahin, ginchat lou beh a pan hung la a, ahi tabang a an bol hoi ding chu ga sei dinga, Meitei hon drama atho uva, ipi ipi serial atho uva, film ahung lut uva, chu sanga khu athem mong mong in, tua clip jong imu soh kei diu ahin, first time, camera face na jong first time hin, kihil thu a hitin, he o hitin, hiti kiti ahile, ama jong, abol le ahile, abol be, ata chu ahi jengin. Hijeh chun, ama chunga jong, ka kipah nau sang lheh jengin nanga kahi, crew member khat hina jal, ama jong, achunga kipah thu kahin sei lheh jengin, chutah teng le, iti sei dam ama role hi, mipan chapcha khohsahna role lang pang hin, akihoi lheh jengin actor pa toh, akitoh lheh jeng lhonin. Ahin ama in August ham, July ham, August ham a chun vangset umtah in eina dalha kit tauvin. Ani channa ahitan, May a khat eidalha uvin, abana August a, July ham, August ham, kahe chen tapon, nei ngaidam uvin lang, kasei khel a hung le, insung miten nei ngaidam diuvin kahung tauvin. It um mama jengin, Kuki film a dinga, abana upcoming film ho a dinga jong, mipa dinmun hin la thei. Nasa mama ahin boldoh ahitan, performance chu high level mong mong a hung um tan. Ama in ahin dalha kit uva ahile, thomhao chu um lheh jengin, ima kilo thei pon, hijongle insung mite hin, Pathen in lungmonna lhamonna hin pe jing tauhen ti jong chu, kahin seidoh nom kit in, abanin athum channa dingin Nu Hoilhing. Ama hi ipi role a hung kichem ham tile, Alhing anu a pang ahin, Alhing anu a pang ahin, amani role hi chomcha khat ga ve kit ute. Na Napute jong nom hin tuni la hithei thei na kingaito ji tai. Bu kahon ta hila nu. Hoilai a nalah ong? Ka u Mangchan ikihoulim han chu aja a, nommo asa a, ihung thahpi. He, no Mangcha te mama hi, ikihathopi pen u. Mangcha khu mi phaiya akichenpipi vang pha de hi. Boinu, hoiya nache kigot ham? Ka u Mangcha me kathahpi de nu. Hung kile vah ta ong. I, i, i. He nu. Hung o boinu, che hung thil te. He nu, kaloi hon la form fill up kibol gam ta a, last date jong 28 tiuva. Tua ni khat ni ni bou vah ta. Iti ding ta? Te, koiman la sum pai pe nom pon tin. Belei neo cha cha kilou. Aman la lom cha cha. Boi, nanu hi minu khat dinga lhing jou lou kahi ta hi o. Lhasa hih in boi. Nadei nangai jong kabolpi jou poi. He nu, kapa umlou nunga jong hiti chan nangin neisin hila. Ipi dia kalhing jou poi nati ham? He nu, kei dia vang naman tam pen nahi e. Boi, lungneo hih ta ong. Eini dinga abol thei Pathen umna chu ong. Lungneo hih tang. Lungneo hih tang boi. Chen boinu bu gahon don. Henge he nu. Boi, lekha phaten hin sim ta ong. Henge he nu. He o, che tange o. Hiti chu ahin, ti Happy jong hi gasei dinga chu film kibol phat teng le hin, henge pre-plan kiti le actor ding, actress ding, ahilou le anu a pang ding, api a pang ding ti ho chu gottup sa chu kikoi ji a, neokhat chu script chu kihil a, kihil mai mai a, kisut mai mai. Hiti bou chu kibol hin ahivangin iti sei dam. Ama kivel a, ama umchan dan ho le ama arga a role ding dan chu akilop behseh jeh a chu. Keiho jong hin kahin pansah u ahin, ama jong kahil uvin, hiti ti bol ding, hiti ti Happy, hiti ti Henu, hiti ti ti chu kihil ahin. Hia chu ama jong hi ichan gei ham khat a keiho kihil sanga chu abol thei lheh jengin, ihet u chu hin eimite chu akoi kiti talou a chu, a Meitei ho banga chu, Asian ho banga drama bol a ipi ipi ti ho chu, akipan lou hin. Ama jong chu tehnung voinung hi vanga chu, Henu ti nabol ding chu, hiti nabol ding, hiti, hilai pan a hiche nasei ding, ipi ipi ti le. Kiphat lam na bol, abol khel le, kat kibol kithah sut jiji na. Hiti chu kibol in, Happy jong hi, ama jeh a hi film hi lolhing ahin. Tua kahin sei ho cheng cheng jaolou na chu film lolhing lou ding, amaho jeh a film hi lolhing anom mama jengin, Pathen lungset views jong 8 lakhs val lang hung hitan, 1 million hung lhing va ding hitan. Hiche a, Henu jong hi, kasei khel lou ahile, tukum sung, chuti ding ham a chu eina dalhah kit u ahin. Hiche amaho hi kum khat sung kikah lah ahi. Eina dalhah uvin. Hinkho chu anom mo lheh jengin, ahin, iti sei ding ham, hiche video hi mipi ho hethei dinga jong kahin sei nom in. Hiche film kibolna sunga kum khat jong lhinglou lai ki upload sunga hi, hichan geiya, hiche film crew member a hung pang ho, Ku Kamlen hin, Ku Lamsei hin, tua Nu Pailhing hin. Amaho thumin, khut khat pia kum khat sunga ahin dalhah jeng u hi. Hiche film a amaho hin apan alauvin hiti tin tiu tia. Keiho jong hin thil kabol ding ima neocha jong kanei jou pouvin. Hiche channel a film ana ki upload ahi tah jeh a chu, keiman jong tuni a hi neocha khat kalunggel ban teng le. mipi ho ga ve dinga, viewers ho ahilou le film ve jing ho dinga, o amaho thum hi kum khat na eina dalhah khom u hita hi o tia, ngailutna neitah a amaho film tho, amaho geldoh jing na dinga, film ho hi lunglut tah a, avel vet thei thei in vel vet kit u tin amaho geldohna in. Ahi chu ken, vel vet thei u te kati nu chu views holna kahin sei ahipon, amaho hiche film chu ina vet khah kit na hijongle, amaho hiti hi, hiti khati hi ti ihetna ding uva chu, channel neipa hina jal le, film a director khat na neocha hijongle kahung pan jal a chu, hijong neokhat kalunggel kangaito le condolence message kahin thotna hichan chu hintin, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ipi hijongle kahin bol ho hin vetpi jing, views tam le lhom in ken kapopon, hijongle hin vetpi jing ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Maban tengle, sports lampang hin ipi lampang jongle video ana kimuto kit dingin kahin tem e. Tuni nikho dinga video hichan chu hintin, ave ho jouse chunga kipa thu kahin sei.